Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya. Koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika ali mboma la Mangochi kuchokera ku chigawo chakumwera komwe amagwira ntchito zina za boma. World Bank yalonjeza kuti ipereka $45 million ku boma la Malawi kuti ligulire chakudya cha anthu 4 miliyoni omwe akhudzika ndi njala chaka chino. Ndipo mu ripoti lathu lapadera, MBC ikubweretsa poyera kampani ina mu mzinda wa Lilongwe yomwe ikugwiritsa ntchito katundu owonongeka kupangira zakumwa. Takulandirani mu nkhani zathu. President Professor Arthur Peter Mutharika ali mboma la Mangochi kuchokera ku chigawo chakumwera komwe amagwira ntchito zina za boma. Anthu ochuluka kuphatikizapo mafumu, bwana mkubwa wa boma la Mangochi a David Chigwenembe komanso akuluakulu a khonsolo ya town ya Mangochi ndi omwe analandira mtsogoleri wa dziko linoyu pa Mangochi roundabout. Professor Mutharika anachoka mboma la Mangochi la Mulungu lapitali kukakhala nawo pamwambo wa chikondwerero cha mulakho wa alomwe kwa achonde mboma la Mulanje. Ndipo mu mzinda wa Blantyre, President Mutharika anatsogolera mwambo olumbiritsa wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko a Enoch Chihana, nduna ya zaulimi a Rosa Fachi Mbilizi ndinso nduna ya zamalonda, makampani ndi zokopa alendo a George Patridge. President Mutharika anachitanso zokambirana ndi nduna ya boma la dziko la Scotland pa nkhani yolimbikitsa ubale wa dziko la Malawi ndi Scotland. Banki yaikulu pa dziko lapansi yalonjeza kuti ipereka $45 million zoti boma la Malawi ligulire chakudya kwa anthu 4 miliyoni omwe akhudzika ndi njala chaka chino. Nduna yona zachuma Joseph Mwanamveka ndiyo yanena izi pa msonkhano wa olemba nkhani ku Lilongwe pomwe amawaziwitsa zomwe akambirana ndi bungwe la IMF komanso World Bank masiku apitawa. Austin Fukula ali ndi zambiri. Mwanamveka ari kuphatikitsa pa ndalama zomwe World Bank ipereke nalo boma la China lati lithandiza ndi $3 million zogulira mpunga. Iwo aonjeza kunena kuti nalo bungwe la International Fund for Agricultural Development IFAD lipereka ndalama zonga zomwezi zogulira chakudya cha anthu omwe akhudzika ndi njala chaka chino. Tifuatilembera apanga confirm kuti tilandira 45 million. Komanso madona zena bentakamba nawo ngati African Development Bank atuza kuti atipasa ndalama. Maboma ena ngati China anakuti atipasa $3 million kuti tigule yogula amene agula chakudya kweni mpunga. Komanso atikhululukira ngongoli $20 million kuti mene sitilipiraso yayi imene anangotipasa. Pazamkumano ndi bungwe la IMF, nduna ya zachumayi yati bungweli ladzipereka kuthandiza Malawi kubwezeretsa chuma mchimake. Mwanamveka atsutsa kuti mmene akumana ndi IMF ndiye kuti ndalama ya dziko lino ayichepetsa mphamvu zake. Tapita kwa IMF World Bank tinakhala pansi ndi kukambirana. Tagwizana kuti tikonze nkhani ya ma reserves athu kapena exchange si devaluation. Chifukwa tahesapo kumbuyo uku tapanga devalue mapeto kwake kwa chengogwabe. Komanso kusiyanisa kwa rate ya mabank ndi rate ya ku black market upezeka kuti kulirabe. Ndeta kambiana kuti tigwiseso ntchito zina zomwe tingathe kugwirisa kuti kusiyana kumeneku kuchepere. Pakadali pano Mwanamveka ati ndizodandaulitsa kuti ngongole zomwe dziko lino lili nazo zakwera kufika pa 21.6 trillion kwacha kuchoka pa 4.1 trillion kwacha mchaka cha 2020. Apa ati boma lilengeza posachedwapa ndondomeko zoti lichepetse kuonongeka kwa ndalama za boma. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Pakadali pano boma lati lipitiliza kuthandiza alimi ang'onoang'ono pofuna kuti mdziko muno muzikhala chakudya chokwanira ndipo posachedwapa boma liyamba kugawa zipangizo za ulimi zotsika mtengo.
Nduna ya zamalimidwe, ulimi wa nthirira ndi chitukuko cha madzi a Rosa Mbilizi yayankhula izi pa sukulu ya primary ya Kalumbu mdera la mfumu yaikulu Kalumbu m'boma la Lilongwe komwe amakhazikitsa ntchito yogawa zipangizo za ngongole. Mayeso Chikhadzula ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pozindikira kuti kuchepa kwa zokolola ndikupitirira kukhala vuto m'dziko la Malawi, alimi ang'onoang'ono aku Lilongwe adamvana zogwirana manja ndi kuyamba kusonkherana ndalama zogulira zipangizo za ulimi kuphatikizapo mbewu ndinso fetereza kudzera ku njira ya resource mobilization ncholinga chota dziko la zinthu zambiri. Ichi nchifukwa chake alimiwa akwanitsa kusonkherana 7.1 biliyoni kwacha zomwe ziwathandiza kugulira zipangizo za ulimi ku kampani zovomerezeka kusatiza nyengo m'misika. Mawu ake nduna zamalimidwe, ulimi wothirira ndi chitukuko cha madzi a Rosa Mbilizi omwe anayamba ayendera kaye katundu osiyanasiyana mwa makampani amaonetsa omwe kuphatikizapo a One Acre Fund komanso kampani zogulitsa fetereza ndi zosangalatsa kuona kuti okha alimi aganiza kusonkha ndalama yogulira zipangizo za ulimi kuti azitha kukolola zinthu zambiri akalima. Pamenepa Mbilizi atsimikizira alimiwa kuti boma liwathandizira kuti akwanitse kukolola zinthu zochuluka ncholinga choti m'dziko muno muzikhala chakudya chokwanira. Mwazina Mbilizi alangiza makampani ogulitsa mbewu kuti alingalire zofewetsako mitengo ya mbewu zomwe amagulitsa kwa alimiwa. Iwo anatsimikiziranso alimi m'dziko muno kuti posachedwapa boma liyamba kugawa zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Zokonzekerazi ife tikukonzekera kwambiri ndipo ziperekedwa komanso ndinene kuti ndondomeko yake ikhala yoyenera kuyambira magulidwe a fetereza ndi mbewu ndi kaperekedwe kwa alimi. Alimi woyenerera alandira ndipo alandiradi. Ntchito imeneyi imene apanga alimi akunoko ku Lilongwe DD ndiyo dabwitsa. In fact imene amandiuza kuti ndibwere ndizakhale nawo pamwambo umene nafunsa kangapo kuti mukuti ndalama ndizingati 7 billion asonkha okha alimi. Ndi chinthu cha mtengo wapatali. Nyengo ino ndi nyengo yowawa kwambiri. Munthu kuti utenge ndalama zapadera kumasunga alimi wazipereka. Ndeni ntchito yofunika kwambiri chifukwa zikusonyeza kuti alimi amene wawa chaka chinocho akolola ndithu moyenerera. Ndiye ndi zinthu zokuti ifeyo ngati unduna wa zamalimidwe tikuyenera tilimbikire kwambiri. Mkulu wa bungwe la One Acre Fund lomwe ndi limodzi mwa mabungwe omwe agwira ntchito limodzi ndi alimiwa Alavu Mtsitsi ati bungwe lawo lipitiriza kugwirana manja ndi boma pothandiza alimiwa kuti azikwanitsa kukolola zinthu zambiri m'dziko muno. Ifetu utenga wathu ndofupi kwambiri kuti One Acre Fund timayika alimi patsogolo. Chotero kuti chilichonse chimene machita One Acre Fund timafuna kuti mulimi akhale patsogolo ndipo apindule. Ife tikulonjeza kuti tigwira ntchito ndi boma kulithandizira kuti m'dziko muno mukhale chakudya chokwanira mu ntchito za zingapo zimene timagwira. Ntchito yayikulu imene tabwerera pano ndi yogawa mbewu ndi fetereza ndi zipangizo zina za ulimi pa ngongole. Ntchito zina zimene tikugwira mothandizana ndi boma ndizoonetsa kuti nthaka ibwerere mchimake, tibwezeretse chonde mthaka komanso kuti alimi akamapanga ulimi wawo akwanitse kupindula. Ntchito yomwe alimi aku Lilongwe amachita pansi pa khonsolo ya Lilongwe ya resource mobilization pomwe amasonkha ndalama ndi kumagula zipangizo za ulimi idayamba mchaka cha 2009 ndipo ikupindulira alimi oposa 40,000 ndipo ikombezekanso kufalikira maboma ena a m'dziko muno. Ntchito ya chaka chino ayikhazikitsa ndi mutu woti kulimbikitsa kuzidalira pakati pa alimi pokhala ndi chakudya chokwanira komanso kukhala kuzidalira pa chuma. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Dziko la Malawi lero pa 25 Oktoba limodzi ndi maiko ena onse apa dziko lapansi akukumbukira tsiku la matenda a spina bifida komanso hydrocephalus, tsiku lomwe linayikidwa kuti lithandizire kuziwitsa anthu za matenda awiriwa komanso kulimbikitsa ufulu wawo. Poyankhula ndi MBC, mkulu wa bungwe la Child Help Spina bifida and hydrocephalus a Blessings Chapweteka adandaula ndi miyambo ina yomwe ikuchititsa kuti anthu pafupifupi 15,000 azilephera kupeza thandizo la kuchipatala. Mavuto amene tikupana nawo tikulimbana ndi zikhulupiriro zolakwika kuti anthu amene wamakhala kuti akulodzedwa koma uthenga umene ndikupereka nkonena kuti akaona mwana muti ukukula sikuti walodzedwa chithandizo chilipo apite ku chipatala. Akaona kuti mwana wabadwa ndi chotupa pasana mendo ifoka akukodzedwa athamangire ku chipatala chithandizo chilipo. China chimene timafuna tinene ndi chakuti chithandizo cha anthu amene wawa
boma solo kuyeneka litengepo mbali kuti anthu amene atathandizire limodzi kuti akakula mmene maonera apa ndanthu akakula ndithu amachita zinthu mmene wina aliyense angathe kuchitira. Komanso vuto lina lomwe tikumana nalo ndi ma resources. Kuwathandiza anthu amene ndi ma resources ankhani maona machubu amene timapereka kuboma amapangira operation ndi ndalama zokhazokha. Pali zambiri zimene timachita, timagula mipando yokuti anthu amene azikapangira chimbudzi ndi ndalama zokhazokha. So challenge ina timakumana nayo ndikupeza ndalama zokwanira kuti tikathandize anthu amene wawo. Mmodzi wa akuluakulu ku Malawi Council for Disability Affairs Makoda Mayi Mese Mpunga anati bungwe lawo lilimbikira misonkhano yozuitsa anthu za matenda awiriwa. Mdziko muno muli anthu pafupifupi 20,000 omwe ali ndi matenda awiriwa. Ifeyo pano poti kulimbikitsa makamaka mmene tamvera so mmene anenera lero lino ndiye kuti tipititse patsogolo kwambiri ntchito yoyenda m'midzi kuwasaka anaja kuti tidziwe kuti ali pati. Ndiye tikapanga choncho ndiye kuti tipitirizabe kuwatumiza apena kupita kuja kutheka kuti muna kugwira ntchito sitinafikire kutali komabe tifikira ndithu ponseponse kuti anawa apange apezeke. Komanso tilimbikitsa kwambiri pambali ya kuwafotokozera anthu awareness kuti anthu adziwe chifukwa kuthekanso kuti anthu ambiri mwina vuto limene lisamaliziwa bwinobwino kusadziwa kuti ati apititse kuti kamene tipange chani. Ndiye tilimbikitsa kwambiri pambali ya awareness popeza so panji imene ndi ntchito imodzi ya Makoda kuti tibitse kudziwitsa mtundu wa Malawi zinthu zosiyana za uluma. Mkulu watsopano wa asilikali ankhondo mdziko muno General George Alexander Jaff Jr. wati ndikofunika kuti nthambi za chitetezo mdziko muno zizigwirira ntchito limodzi komanso kugawana upangiri pa ntchito za chitetezo. General Jaff Jr. amayankhula izi pamwambo omwe amatsanzikana ndi mkulu wakale wa nthambiyi ku Kamuzu Barracks mu mzinda wa Lilongwe. Charles Wahara ali ndi ripoti. Poyankhula ndi MBC utatha mwambo, mkulu watsopano wa asilikali ankhondo mdziko muno General George Alexander Jaff Jr. anati ndondomeko za makono za nkhondo komanso zogwirira ntchito asilikali zimafunika kuti adzilumikizana ndi kugawana upangiri ndi nthambi zosiyanasiyana za chitetezo makamaka pa zinthu zimene zimakhudza anthu monga ngozi zogwa mwadzidzidzi ndi zinthu zina. General Jaff Jr. anatsindika kuti MDF ipitiriza kugwira ntchito mokomera anthu amdziko muno komanso kugwira ntchito ndi nthambi zosiyanasiyana pofuna kulimbikitsa mtendere komanso kuteteza miyoyo ya anthu amdziko muno. Matanthauza kuti tizigwira ntchito limodzi ngati ma security agents. I think mbuyomu panali ngati ka cold war kokuti timakayikirana awa polisi akupanga zawo, national intelligence akupanga zawo, ife tukupanga zathu, sitimafuna kumapanga share intelligence information. Panopo as a commander of Malawi Defense Force ndofuna ndipange encouragement tizigwira ntchito limodzi because ili ndi dziko lathu. Iwo ngatali ndi zisinzimezo tigawane so that we can enemy wathu itithe kumpanga bwino tithe kumpanga trace. So that is what I meant by working together. Izo takhala tikupanga kuyambira kalekale pali cyber security threats komanso tikufuna tuone kuti illegal migration titese komanso illegal mining ndizina zotero. Mukudziwa kuti mdziko muno anthu akungolowa nkumapanga zosadziwika bwino makumba magolide chani zimenezo tikufuna titese. Tikufuna ndithu Amalawi apindule ifeyo tikhala patsogolo kwanisa kuti zimenezo zithe. Pamwambo, mkulu wakale wa asilikali ankhondo mdziko muno General Paul Valentino anapereka lupanga la ulemu komanso la ulamuliro kwa General Jaff Jr. kuonetsera kusinthana mphamvu komanso kupereka ulemu wa utsogoleri. Panali mwambo wapadera omwe akuluakulu ena asilikali mdziko muno anayendetsa galimoto lapadera lomwe linatulutsa General Paul Valentino zomwe zimatanthauza kumaliza ulamuliro wake pa asilikali ankhondo mdziko muno. Pa 5 October chaka chino mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anasankha omwe anali Lieutenant General George Jaff Jr. kukhala mkulu wa asilikali ankhondo mdziko muno. Zitatha izi mtsogoleri wa dziko linoyo anakonzanso mwambo wapadera wopereka nyota kwa General George Jaff. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentoneso mitu yake. President Mutharika ali mboma la Mangochi kuchokera ku chigawo chakumwera komwe amagwira ntchito zina za boma.
World Bank yalonjeza kuti ipereka $45 million ku boma la Malawi kuti ligulire chakudya cha anthu 4 miliyoni omwe akhudzika ndi njala chaka chino. Ndipo mu lipoti lathu lapadera, MBC ikubweretsa poyera kampani ina mu mzinda wa Lilongwe yomwe ikugwiritsa ntchito katundu owonongeka kupangira zakumwa. Takulandiranso mu nkhani zathu. Mu lipoti lathu la sabata ino, mtolankhani wathu Olive Phiri akubweretsa poyera nkhani ya kampani ina yomwe ikugwiritsa ntchito katundu opangira zakumwa oti anatha mphamvu yake kapena kuti anawonongeka. Anthu amagula zakumwa zosiyanasiyana zoziziritsa ukhosi pofuna kuchotsa chibaba komanso pofuna kumva kukoma. Izi sizili chomwechi ndi zakumwa zina pomwe zadziwika kuti makampani ena amapanga zakumwa zina pogwiritsa ntchito katundu owonongeka kapena wotha mphamvu. Ichi ndi chakumwa choziziritsa ukhosi chotchedwa coffees, chomwe anthu ambiri m'madera osiyanasiyana akuti amachikonda. Pa 23 August chaka chino, bungwe loona za milingo la Malawi Bureau of Standards MBS linagwira kampani yomwe imapanga chakumwachi ya Zamwe Investments ndi zigubu zopangira chakumwachi zokwanira 583 zoonongeka omwe ali malita pafupifupi 11,660. Kampani imagwiritsa ntchito katundu owonongekayo popangira chakumwa cha coffees komanso china kuti chopatsa mphamvu cha Venom. Bungwe la Malawi Bureau of Standards linagwira kampani ya Zamwe Investments mwezi wa August ili ndi zigubuzi, koma mapepala omwe amalembapo masiku omwe katundu ya mupanga zinali mu Novemba, mwezi omwe sunafike. Mapepala ake enieni omwe amakhala pa zigubupa omwe amalembapo za masikuwa anawachotsa ndipo anayikapo ena. Mapepala atsopanowa ndi omwe ayikapo okha osonyeza kuti katundu opangira zakumwazi adzatha mphamvu chaka cha 2026, pomwe wina mwa katundu yakuti anali atatha kale mphamvu mchaka cha 2023. Rafael Mpingo ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Bureau of Standards. Ife Malawi Bureau of Standards tinabwera kunoko ku Zamwe Investments Limited monga mwa ntchito yathu. Lero tinabwera ndiye titafika kunoko tapeza kunena kuti anzathu amene wawa amasintha madate ama raw materials amene amagwiritsa ntchito kupanga zokumwa zoziziritsa ukhosi. Amasintha madate amene ozizaonongeka kale koma kumazisintha madate nkuzipasa chaka chimodzi kusogolo. Tatseka kampani imene mapanga ya Zamwe Investments imene mapanga coffees soft drinks chifukwa cha zimenezi. Madera ngapo mu mzinda wa Lilongwe zatsimikizika kuti anthu amakondadi chakumwachi. A Charles Kandoje ndi mmodzi mwa anthu akukawale omwe amakonda chakumwachi. Coffees ndimamudziwa kwambiri nandi ndimamukondanso kwambiri. Mama kama flavor a creamy lemon ndi mango and coconut. These were my favorite. Umukoma ndi momwe Akandoja nayankhulira kutsatira kudziwa kuti kampani yopanga chakumwachi imapanga pogwiritsa ntchito katundu oti anatha mphamvu. Ntaona pa social media uraya kampani ya Zamwe imagwiritsa zakumwa zimene zizi raw materials akanalopanga expire. Zidandikhudza kwambiri fo ine ndakuza ndi makonda chakumwa chimene chichi. Zidandikhudza kuti so chichitika nchani peze feda mwakale. Sindidziwa kuti ma effects akamatenga nthawi bwanji koma ineyo ndine munthu amene ndakhala ndikumwa. Sodium benzoate, potassium sorbate, colorants, sugar, citric acid, carbonic acid komanso flavoring water ndi zipangizo zomwe amagwiritsira ntchito popanga chakumwachi. Ataunikira mwakuya za katundu yemwe kampaniyi imapangira chakumwachi komanso katundu wina yemwe amapangira chakumwachi yemwe anatha mphamvu yake. Mmodzi mwa aphunzitsi amaphunziro okhudza zakudya ku sukulu ya ukachenjede ya Mubas, Dr. Moses Chamba, ati kugwiritsa ntchito katundu okutha mphamvu ndi koopsa pa umoyo wa munthu. Malinga ndi Dr. Chamba, pomwe katundu otha mphamvuyu amphatikiza ndi zipangizo zina zopangira chakumwachi, amapanga zinthu zina zomwe zimatha kuyambitsa matenda a kansa ya m'magazi komanso matenda ena omwe amadza kamba kudya zakudya zoonongeka. Research inaonetsa kuti chifukwa cha kupezeka kwa benzoate ndi citric acid zinthu zimene zimatha kuthandizira kugwirira ntchito limodzi ndikubweretsa zinthu zimene zimatchedwa benzini. Ndiye benzini munthu akakhala kuti akudya amakhala kuti akudya limodzi ndi mabenzini aja, ndiye kuti pophatikiza pamenepo benzini uja ndi amene wakhala akudziwika bwinobwino kuti amatha kupangisa matenda ngati a cancer. Semene tukamba papayi
ndi kansa ya m'magazi. Mneneri ku unduna wa zaumoyo Adrian Chikumbe wati chiwerengero cha matenda a kansa ya m'magazi komanso matenda ena omwe amayamba kamba kodya zakudya zosayenera chakwera kuyambira mchaka cha 2022. Polankhulapo pa nkhaniyi, mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network Mehin Jobe wapempha adindo kuti apitirire kugwira ntchito ndi bungwe la Malawi Bureau of Standards poyang'anira momwe makampani akupangira zakumwa ndi zakudya. Jobe alimbikitsanso anthu kuti azinena ngati pali katundu yemwe akukayikitsa kapena ngati makampani anasintha masiku ake omwe katunduyi sakuyenera kugwiranso ntchito kapena kupezeka pa nsika. Anthu akamagula zinthu ngati aona vuto pa zakudya kachiliyonse akugula adzikanena ku Malawi Bureau of Standards. Iwowo sangapezeke pena paliponse ndipo akudaliranso anthu kumafotokozera kuti mwina tapeza chinthu chimene ndi chowonongeka, tapeza chinthu chimene masiku ake anatha. Pakadali pano bungwe la Malawi Bureau of Standards mogwirizana ndi konsolo ya mzinda wa Lilongwe ataya katundu yemwe analanda ku kampani ya Zamu Investments owonongeka. Bungweli lalimbikitsanso kampani zomwe zimapanga zakumwazi komanso zakudya kuti zizionetsetsa kuti zili ndi ogwira ntchito oyenera omwe amaonetsetsa kuti zakudya zomwe akupanga zizikhala zapamwamba. Bungwe la MBS lafotokozaponso za milandu yomwe makampani amakayankha ngati akupanga zakudya ndi zakumwa posatsatira malamulo. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Munkhani za malonda. Nthambi ya boma yotolera misonkho ya MRA yayamba ntchito yosaka anthu ozembetsa katundu mzipata za dziko lino kugwiritsa ntchito madrone. Izi zikudza kutsatira kumaliza ndondomeko zosula akadaulo oyendetsa madrone, kutenga ziphaso zoyendetsera madrone komanso kupereka uphungu kwa anthu am'madera ozungulira zipata za dziko lino. Nayo Elim Chimoyo ndi nkhani yonse. Pali chiyembekezo kuti ndalama zomwe zimatayika kudzera mu mchitidwe ozembetsa katundu zichepa kutsatira kukhazikitsidwa kwa ndege zing'onozing'ono zojambula pa Chingerezi drone m'malire a dziko lino. Mmene chimafika chaka cha 2024 kuchoka 2023, bungwe la MRA linakwanitsa kugwira katundu ozembetsedwa kwa ndalama zoposa 4 billion kwacha. Mkulu woona ndondomeko ya kauniuni wa ndegezi komanso katundu olowa mdziko muno a Charles Chata ati kuyamba kugwira ntchito kwa madrone kuthandiza kugwira akatyali omwe amazembetsa katundu. Yayenda ndithu mitunda okuti ndikutsimikizirani pano kuti madrone ayamba kuuluka, adabwera ma equipment enanso adafika, mapilot tinawo ndithu kuti tithe kugwira ntchito imeneyi. Panopo kwangotsala ndikupereka uthenga kwa Malawi kuti madrone abwera, koma tisadayambe tiapeze nkuwaonetsa kuti ntchito yathu tidzigwira motere, chifukwa mukudziwa kale pamakhala maganizo ena osiyanasiyana kuti drone mwina nchopopera magazi. Tikufuna kuti community yathu idziwe kuti ayi si chimenezo. Ichi nchothandizira chida chothandizira anzathuwa kuti mwina tidule makosti amafuta kuti tisamayende mtunda wautali tizitsazina kungona mwambamo ndikuona kuti uku kulibe chokachita tilowere mbali ya uku. Ndiye community iyi ndi imene ili ndithu yofunikira kuti tigwire nayo ntchito kupyolera mwa mafumu athu. Ilitu ndi vuto lalikulu lomwe likutikhudza ngati Malawi ku nkhani ya katundu olowa kumene sitikulandira msonkho okwanira chifukwa anthu angodzembetsa makatundu omwe ali ndi misonkho ikuluikulu monga mwina mowa foja omwe mwina kontera imodzi khoza matipatsa mwina yopitirira 45 million ndezi zimene zizingolowa. Ndondomeko yogwiritsa ntchito ndege zojambulazi idayenera kuyamba kumapeto kwa chaka chatha, koma inachedwerako kamba ka madongosolo a ntchito yogula katundu. Pakadali pano bungwe la MRA lasula ogwira ntchito kwana 21 omwe aziyendetsa madroniwa. Ndondomeko yogwiritsa ntchito madrone komanso ina yowunika mmene katundu akuyendera kuchokera kunja ikupereka chiyembekezo choti dziko lino lithana ndi mchitidwe ozembetsa katundu. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre.
Bungwe la Press Trust lachita mgwirizano ndi banki ya National wa ndalama zoposera 1 billion kwacha kuti amange chipatala cha makono cha Namale mdera la mfumu yaikulu Chakhumbira m'boma la Nchewu. Izi akuti zithandiza kuchepetsa mavuto a zaumoyo mderali. Yamikanisi Mtowe ali ndi ripoti ili. Malingana ndi mkulu wa ntchito za umoyo mboma la Nchewu, anthu okhala kwa Namale ndi madera ozungulira amayenda mtunda wautali kuti akapeze thandizo la chipatala. Ichi n'chifukwa chake National Bank of Malawi yachita mgwirizano ndi Press Trust kuti amange chipatala cha makono cha Namale mdera la mfumu yaikulu Chakhumbira mboma la Nchewu. Wapampando wa bungwe la Press Trust a Sostin Gwengwe wati agwiritsa ntchito ndalama zoposera 1 billion Malawi kwacha kumangira chipinda cha makono chochitira amayi oyembekezera, chipinda chothandizira odwala oyendera, nyumba ziwiri za ogwira ntchito za umoyo, komanso kugula zinthu zina zofunika pa chipatalachi. Press Trust ndi trust imene anu ake ndi Malawi, ndipo chilichonse chimene timapanga ku Press Trust kwenikweni ndi chothandizira Malawi m'magawo makamaka a za umoyo wa munthu, tukamba za maphunziro, tukamba za umoyo, tukamba zina ndi zina zimene zimauthandiza ungwiro wa munthu Malawi makamaka. Mmodzi wa akuluakulu ku banki ya National a Masauko Katsala wati achita mgwirizano ndi Press Trust ngati mbali imodzi yothandiza boma kuchepetsa ena mwa mavuto omwe anthu amakumana nawo pa za umoyo. Tinachiona kuti ndi chinthu chabwino kwambiri kuti nafenso tithandizire pa ntchito ya za umoyo mdziko muno. Ndiye kuthandizira nawo kumanga chipatala chimenechi tinaona kuti ndi njira imodzi yomwe ifeyo ngati National Bank of Malawi tingathandize pa za umoyo mdziko muno. Mlembi mu nduna wa za umoyo Dr. Dan Namalika wati ndi khumbo la boma kumanga zipatala m'madera akumidzi kuti anthu asamayende mtunda woposera makilomita 5 asanapeze chipatala. Kotero iwo ayamika Press Trust ndi National Bank of Malawi kamba kofuna kukweza ntchito za umoyo mboma la Nchewu. Ife ndokondwa kwambiri kuti National Bank ndi Press Trust akuthandiza kugwirana ndi ife manja aku Ministry of Health kumanga zipatala. Sikoyamba kumanga kumene koma pa Namale ndipo siyana ndi malo ena chifukwa Namale yazungulidwa ndi mapiri. Namale ili ndi mtsinje wali Likulezi umene nthawi zonse umakhala ukupanga flood. Kutengera distance anthu amayenda 12 kilometers. Choncho kumanga kwa chipatala chimenechi kwatithandizira ife akuboma Ministry of Health kuti anthu tikhoza kuwafikira pafupi. Press Trust ndi bungwe loyima palokha ndipo limagwira ntchito ndi makampani ndi mabungwe osiyanasiyana kumanga sukulu ndi zipatala mwa zina. Yamikanisi Mtowe, MBC Lilongwe. Munkhani za masewero. Masewero a muligi ya TNM alikonso masanawa pamene kuchitike masewero atatu. Ekhaya ikumana ndi Blue Eagles pamene Mighty Tigers isewera ndi Songo United. Pa bwalo la Chitipa pali Chitipa United ndi Mafco. MPC ikupatsirani masewero apakati pa Ekhaya ndi Blue Eagles masanawa kuchokera pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano koma tisanasiyane na insomitu yake. President Mutharika ali m'boma la Mangochi kuchokera ku chigawo chakumwera komwe amagwira ntchito zina za boma. World Bank yalonjeza kuti ipereka $45 million ku boma la Malawi kuti ligulire chakudya cha anthu 4 miliyoni omwe akhudzika ndi njala chaka chino. Ndipo mulipoti lathu lapadera, MBC ikubweretsa poyera kampani ina mu mzinda wa Lilongwe yomwe ikugwiritsa ntchito katundu owonongeka kupangira zakumwa. Pezani nkhani ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya. Tsiku labwino. The Hunch Truster.
Whether sipping coffee or reading a book, Moore's World of Sport adds a bit of excitement to his day, betting on his terms, enjoying the game at his own pace. Moore's World of Sport, the home of sports betting. Adds a bit